Qeqqata Kommuniata Sisimiuni timersortartunik nersuiniarnera decembarip 27 2019 timersortarfimmi ingerlanneqarpoq. Sisimiormiullu timersortartui 2019-imi unammersuarnerni angusarissaarsimasut pisarnertut ujaminnatsinneqarput kajumissaaserneqarlutik. Minnerunngitsumilli immikkut maluginiartariaqartut nersorneqarput, soorlu Piukkunnaatilik, Sungiusaallammak, Ataqqinaat kiisalu Timersullammak. Unnuup ingerlanneqarnerani pisut tulleriiaaginnarlugit aallakaatitami matumani isiginnaarsinnaavatit. Unammersuarnerillu ingerlanneqarnerini kuultinik, sølvinik bronzenillu pissarsisimasut kommunimit ujaminnatsinneqarnerini timersoqatigiiffik peqataaffigisaat timersuullu unammeqataaffigisaat atiilu ilanngullugit isiginnaarummi allattorsimasut takusinnaavatit. Isiginnaarluarina. Asasakka timersortartut, sungiusaasut, timersoqatigiiffinni suleqataasut, ilaqutaasusilu tamassi. Kommunimit ukioq manna kingumut timersornikkut sunniuteqarluarsimasunut nersornaasiinissatsinnut tikilluakutsooritsi. Juullisiorluarsimanissarsilu neriuutigalugu tamaavissi juullikkunni pilluakutsooritsi. Meeqqat atuarfianni atuartorpassuit angajoqqaarlu tamaaniimmata aallarniutigalugu una nuannersoq ilissinnut oqaatigeqqaarusuppara. Aasaq manna atuartuutigut angajulliit soraarummiarnerminni tuluttut oqaluttariarsornermi allattariarsornermilu ima angusarissaartigipput allaat nunatsinni agguaqatigiissitsinermi Nuuk qaffasinnerpaamik inissisimasaraluartoq qaangerlugu qaffasinnerpaamik angusaqarlutik. Atuarunnaartullu taakkua aamma fagini allani angusarissaarnermikkut angajoqqaavisalu takutippaat atuarfimmut tunniusimasuunnerup qanoq pingaaruteqartiginera. Periarfissarlu manna iluatsillugu inuusuttatsinnut una pilerisaaruterusuppara. Kiffaanngissuseqarnissinni nunarsuaq misigisassarsiorfigeqqullugu taamatullu angalasartut amerlanerulernissaat anguniarlutigu namminersorlutigu oqartussat uagullu kommunimiit ukiiartorniartunut tapiissalernikuunigut ilissinnut atorluaqqullugit. Asasakka timersortartut, timersortartuunersi tulluusimaarutigalugulu tanngassimaarutigisassavarsi. Uanga ilaqutariinnit timersornermik soqutigisaqanngitsunit peqqinnartumillu inuuneqarnissamik pingaartitsivallaanngitsunit aggersuugaluarlunga tulluusimaarutigisaqaara ulloq manna tikillugu timersornermik aallussaqarlungalu illoqarfipput sinnerlugu unammiartoqataasarsimanera. Tulluusimaarutigalugulu qujamasuutigaara timersornerup inuunermi puigunaatsorpassuarnik misigisaqartillungalu inuttut nuannaalersittarmanga. Taamaattumik aamma ilissi timersortartuunersi tanngassimaarutigisassavarsi. Taamaallutami immaqa ilissi siunissami nunarput sinnerlugu imaluunniit nunat tamalaat akornanni unammisartuni takusalissavassi. Tassami kalaaleqatitta Ukaleq Slettemarkip Asii Berthelsenillu takutereerpaat aamma Kalaallit Nunaanni peroriartoraluaraniluunniit aamma nunat tamalaat akornanni pikkorinnerpaat akornanniittoqalersinnaasoq. Qujanartumik ukioq manna nuannersunik tanngassimaarutissatsinnillu assigiinngitsunik illoqarfitsinni pisoqarsimavoq. Siullertut 2015-imiit Ujammit pissarsiarineqarsimasut imaluunniit pissarsiarineqartarsimasut ikiliartuinnavissimagaluartut qujanartumik ukioq manna pissarsiarineqartut siornamut sanilliullugit 149-nik amerleriarsimapput. Tassa procentinngorlugu 52 procent. Kuultillu aamma 43-nik amerleriarsimallutik procentinngorlugu 32 procent. Aammalu aasaq manna nunaqqatigut, illoqarfimmioqatigut, nunarput sinnerlugu unammisartuutigut, qatanngutigiit Aqqaluk aamma Ivik Nielsen, Arland Gamesimi iligiikkaarnermi sølvinnapput, ataasiakkaarnermilu Ivik Nielsen pissartanngorluni. To, tre. Qatanngutigiit Nielsenikkut takutillugulu uppernarsarpaat Sisimiormiuugaluarluni pimoorussigaanni nunatta avataaneersut aamma ajorsartinneqarsinnaasut. Ilumut tulluusimaarnat. Aamma nunaqqatitta ilaat upernaaq nalinginnaanngitsumik tupinnartuliornikuuvoq. Taassuma takutippaa kangiatungitsinni pinngortitarsuarput kalaaleqatitsinnut nunarsuarmioqatitsinnullu imminut ilungersortilluni unammiuarfigissallugu qanoq periarfissagissaartiginera. Tassami Majaq Heilmannip Kangerlussuarmiit Sisimiunut sisoraaserluni tupinnartuliorluni nalunaaquttap akunneri 15-it ataallugit qularnanngitsumik nunatsinni rekordiliilluni ingerlavai. Assaa ilumut Majapajuk neriuppungalu Majap takutitaa kalaaleqatitsinni nunarsuarmioqatitsinnillu pilerilersitsiumaartoq. Periarfissarlu manna iluatsillugu tassunga tunngassuteqarmat nutaarsiassaq nuannersoq tamattalu utaqqikatassimasarput ilissinnut tusartikkusuppara. Kiisami Kangerlussuarmiit Kangerluarsup tulliup tungaanut ATV-nut aqqusinissamut avatangiisinullu pinngortitamullu sunniutigisinnaasaanut qinnuteqaaterput Naalakkersuisunit akuerineqarpoq. Taannalu isumaqarpoq arlaannik pisoqanngippat tassa kiisami aasamut sanallugu aallartissavarput. Naatsorsuutigilluinnarparpullu pinngortitarput tupinnaannartumik pinnissusilik angallaffigiuminarnerulernera pissutigalugu aliannaarsaarfigiutigalugu timimik aalatitsinerulernermik kinguneqarumaartoq. Takorluulaariarsigummi cykkeliutigalusi aqqutaani illuaqqani tuttunik eqalunnillu nutaanik nillarimmik iggiserlusi sassaallerfigineqartusi. Assaa qilanaarnaq. Timersortartuutitta timersorlaqqissuunissaasa saniatigut angorusutarput tassaavoq timersortartuutigut tassaassasut nunatsinni inuiaqatigiinni akisussaaqataanermik takutitsinissaminnut eqiasuitsuunertik pissutigalugu torrattumik tusaamasaasut. Siornalu oqaatigisara eqqaasitsissieqqissavara 2020-mi 14-inik ukioqalereersimasut angalanermut tapiissutinik pissarsissagunik pinngitsooratik timersortartoqatigiittut inuiaqatigiinni kusanartumik kommunitsinni akisussaaqataanermik sulinikkut takutitseqqaarlutik aatsaat pissarsisinnaanngussammata. Una sungiusaasunut suliaqarnerulersitsiniarnermik anguniagaanani timersortartoqatigiinnut angajoqqaanullu oqariartuutaavoq Innuttaasunit timersortarfiup attartorneranut angalanernullu akiliuneqartaraanni qujalluni arlaatigut ajunngitsuliorluni inuiaqatigiinnut utertitsinermik tunniussaqartarnissaq. Assersuutigiinnarlugu immaqa tassaasinnaapput utoqqaat angerlarsimaffianni utoqqartatsinnik nuannaartitsilluni sammisassaqartitsinerit aneerussinerilluunniit meeqqat angajoqqaallu aneernerulernissaanik anguniagaqarluni Nalunnguarfimmi sisorartitsinerit imaluunniit qimussikkut qimussertarnerup inuusuttunut pilerinarnerulernissaa anguniarlugu qimussernermik misiliititsinerit imaluunniit inersimanerusuni meeqqerivinnik utoqqarnillu nivaassussinerit. Isumaqarpungalu ukiumut ataasiarluni nalunaaquttap akunnialunngui taamatut akisussaaqataanermik takutitsinerit ajoqutaanatik illoqarfitsinni tulluusimaarnermik pilersitsissasut. Naggataatungaatigut inussiarnersumik qinnuigissavakka illoqarfitsinni sungiusaasut 65-it missaanni amerlassuseqartut nikuilaaqqullugit. Nikuilaassagaluarput tamarmik. Nikoqqalaartaannassaasi ajunngilaq. Asasakka sungiusaasut kommunerput sinnerlugu uumammik pisumik qutsavigiumavassi. Tamaavitta sinnerluta meerartatta inuusuttattalu sunngiffimmi peqqinnartumik sammisaqartinnissaannut eqiasuillusilu piumassuseqarnersi pissutigalugit. Suliarsi pinaveersaartitsinermut annertoorujussuarmik meeqqallu nuannaarlutik inuuneqarnissaannut nuannarisaminnillu aallutaqarnissaannut ilissi pingaaruteqaqaasi. Ilissinnut arlaatigut ajunngitsorsitsisalernissarput puigunngilarput. Naatsorsuutigaarpullu ukiup nutaap aallartilaarnerani aalajangerneqassasut sunik ajunngitsorsisitsisalernissarput. Suliarsilu ataqqinartoq ataqqillutigu imaluunniit ataqqiniarlutigu annikikkaluartumik ilissinnut qujassutitut tujuulunnik allatsitsinikuuvugut imatut oqaasertalerlugit: Inuiaqatigiinnik sullissaqataavunga. Ajoraluartumillu uggoreqisatsinnik ullumimut angumersinngitsoorput, tikeriarpatalu tamassi ataatsimut aggersarlusi tunniukkumaarpagut. Ilissinnullu sungiusaasunut tulluartillugu nunarsuatsinni timersortartuusimasut ilaata nunarsuarmilu arlaleriarluni nukittunerpaatut akissarsisinneqartarsimasup oqaatigisimasaa ilissinnut issualaassavara. Iluaqutaagit, iliuuseqarit, pikkoriffeqaraanni piginnaaneqaraanniluunniit nuannaalersitsisinnaasunit inuiaqatigiinnut pitsaasumik iliuuseqarnissamut atorneqartussaavoq. Taamaammat ilissinnut qujanarujussuaq sungiusaasut. Qujanaq. Naggaterpiarpiaatigut ukioq manna qularnanngitsumik nunatsinni allamik aamma rekordiliiffiusumik tanngassimaarnartumik illoqarfipput nittarsaanneqarnikuuvoq. Iligiittut timersoqatigiit ukiut tulleriissiinnarlugit pingasut pissartanngoraangata angusaq imaannaanngitsuusarpoq tulluusimaarnartoq. Kisianni ukua nunatsinni nerrivimmi arsaarallaqqinnerpaat ukioq manna ukiut 20-t malugalugu ukiut 20-t tulleriissiinnarlugit pokali illoqarfitsinnut angerlaappaat. Taamaattumik PAT 98-ikkut qinnuigilaassagaluarpakka tamaangalaaqqullugu. PAT 98. Nammiuartarneri pissanganartaqisuut tapersersuinnarani. Bat 98-ikkut taamatut angusaqarnerannut Bat 98-imi suleqataasarsimasut tamaasa qutsavigorujussuariarlugit immikkut qutsavigorusuppagut ilaqutariit Nielsenikkut Bat 98-ip ataataatut oqaatigineqarsinnaasumik Niels Nielsenimik siulersorneqartut. Ingasattajaassagunanngilangalu oqaruma imatut: Ilissi ilaqutariit pissutaanerpaavusi pokalip ukiut 20-t tulleriiaarsinnarlugit Sisimiunut angerlaanneqarneranut. Tupinnaqaasimi ukiuni taama amerlatigisuni nerrivimmi arsaararnerup illoqarfitsinni ingerlalluarnissaanut piffissaq taamak annertutigisoq ilaqutariiullusi atortarsimasassiuk. Eqiasuillusi suliassi tassa takussutissartaa illoqarfitsinnut tunissutersi ukioq manna takuarput ukiut 20-rsuit tulleriiaarsinnarlugit pokalimik angerlaassinersi. Ukiullu 20-t angusasi uniffigiinnarnagit aappaagumut Qaqortumut unammiartornissarsi akisoqimmat aasarli assigiinngitsunik aaqqissuussisaqattaarlusi aningaasanik katersuiniarlusi aallartereerpusi. Taamaattumik nunatsinni angusaq taanna qaqutigoortoq aammalu Bat 98-ikkut angusarissaarnerpaasarneranni tamaavitta nikueriarluta pingasoriarluta hurraarutigilaassavagut. Bat 98-ikkut illoqarfitsinnut ukiuni taama amerlatigisuni tunissutigisartagarsi kusanartoq pillugu qujanarujorujussuaq. En, to, tre. Taamallu kusanartigisumik angusaqartarnerannut qujassutissarput annikikkaluartoq Bat 98-ikkunnut 5000-inik kommuni tunissuteqarpoq. Qujanarlu. Piukkunnaatilik 2019. Qeqqata Kommuniata anguniagaanippoq peqqissuuneq inuuneq tamaat. Peqqissumik inuuneqassagaanni qanoq taassuma ujartornissaa ittariaqarpa? Tamatta immaqa immitsinnut aperisinnaavugut. Nalinginnaanerpaalli ukuusinnaapput. Nerisat paarinissaat eqqortumillu nikerartumik nerisanik assigiinngitsunik timip pisariaqartitaanik nerisarnissaq pisariaqarpoq. Timip aalatinnissaa pisariaqarpoq. Imminut naalaarnissaq pisariaqarpoq. Inuunermi nuannaartuunissaq, toqqissisimasumik alliartornissaq, peroriartornissaq, tunniusimanissaq angorusutanut assigiinngitsunut. Inuunermi pisariaqartinngisat ingalassimanissaat soorlu imigassaq, tupa, ikiaroornartoq, peqqissumik inuuneqarnissami pisariaqartinnginnerpaarpaarpaajuagut. Taakkualu toqqarneqanngisaannartariaqaraluarput kimilluunniit. Unnummut maani najuuttusi tamaavissi peqquteqarpoq maaniinnersi. Tamaavissi anguniagaqartarnissigut, tunniusimanissigut, timissinnik atuinissigut, sungiusartarnissigullu maligassiuisuugassi annerusumik minnerusumilluunniit. Taamatuttaaq nuannarigassiuk ukiup naanerani aamma klubbissi, inoqatissi, sungiusaasussi, sungiusaqatissilu ukiup naannginnerani immikkut maluginiagaqarlutik innersuussaqartarnerat. Taassumalu kingorna aalajangiinerit inernerisa malinnaaffiginissaat. Tamassinnut ilissiugassi qujanarujussuaq anguniakkassinnut annertuumik suleqataagassi. Peqqissuuneq inuuneq tamaat tassa taamaattussaavoq. Unnummullu piukkunnaatilimmik innersuussinermi innersuussisup innersuussani ima ilisaritippaa. Tarararang. Inuk nuiumaniartuunngilaq. Ilimanaatilerujussuunngilaq. Timersuummilli aallutaminik nuannarisaqarluartuunerata pimoorussilluni sungiusartuarnerata takutippaa nuiumaniartuunngikkaluarluni ilimanaatilerujussuunngikkaluarlunilu ilimanaatilerujussuartullu isigineqanngikkaluarluni timersuummi aallutami ilungersornerit pikkorinnerujumalluni allanit isiginiarneqarlutillu maluginiarneqartarmata. Siuariarnerpaatut klubbimi ilaasortaaffimmini allaat nalilerneqarluni. Immikkut unammersuarnermi tupaallatsitsisutut inissilluni. Takutitsilluarnerpaatut pissuserissaarnerpaatullu unammersuaqatinik ataqqineqarluni sineriatsinnit unammisartoqatiminit aamma. Aammattaaq unammisartoqatimini nuannarineqarpoq, ikiuukkumatuujuvoq ilakkuminartorlu. Taava piumaffigissavassi kikkut maani nukaappat, nukat nappaassapput. Naa, nuka tassa kisimiik. Nukapajuakanna, nukarparparpa, aamakku, tai torrak. Tassa nukani tamani nukaanerpaajuvoq. Tassami pineqartoq angajoqarpoq marlunnik aqqaluaqarlunilu. Nukat taamaakkamik ilimanaratik uteriitsut angorusutallit. Ukioq manna piukkunnaatilittut toqqarneqarpoq. Nukaanerparparpaq. Sascha Joelsen. Nukaanerpaarpaarpaaq. Nuka, Sassia. Taama ingerlaannaruit siunissami angusarissaarluartunut akuunissat qularnanngilaq. Nuka pattaaterujussuarniarsiuk. Nuka, imaluunniit Sassiap timersuutaa aamma aasakkut ingerlanneqartarami, taamaammat aningaasartalerpaat Qeqqata Kommuniata ukioq manna piukkunnaatilimmut 2000 kroner. Ersaartaaterujussuarniarsiuk. Sungiusaallammak 2019. Sungiusaasup nersorniakkatta takutippaa tunniussimanikkut nuannisartitsisarnikkullu timersortartuutitta amerliartortinneqarsinnaanerat. Tassami ajoraluartumik ukiuni kingullerni timersortartuutigut ikiliartorsimapput. Allaat tiimit arlalissuit kommunimit akilerikkagut atorneqarneq ajorlutik. Naak siusinnerusukkut timersortartuutigut tiimissaaleqillutik pisaraluartut. Sungiusaasup pineqartup pingaartippaa sungiusakkami akornanni kammagiinneq, ataqqeqatigiinneq kaammattuinerlu. Taakkua saniatigut sungiusakkami peqqinnartumik inuuneqarnissai nerisassanillu sunik nerisaqarnissaanik siunnersortarlugit innersuussutaalu sungiusagaasa tigulluartaraat maluginiarneqartarpoq. Tassami pikkorinnerit akornanniilissagaanni qasujaatsuussagaannilu nerisassanik eqqortunik nerisaqarnissaq pingaaruteqarmat. Sungiusartagaannilu takuneqarsinnaavoq sukkasuumik nukittoriartorlutillu ineriartornerat. Sungiusaasup pingaartilluinnartuugamiuk sungiusakkami pinerit tamaviisa pinngitsooratik sungiusaasoqarnissaat aallartussaatilluni qulakkeerniartuaannarpaa aallaqqanermini sungiusaasoqarnissaat. Sungiusaasullu tunniusimaneratigut timersuutip aallutaata siunissami neriulluarnartumik inissikkiartornissaanut soorluuna tunngavileeqataasutut oqaatigisariaqartoq. Kiammi ilisimavaa taamaalluta immaqa sungiusagai siunissami nunanut allanut unammisartuni takusalissallutigit. Sungiusaasup pingaartitaasa ilagivaat sungiusakkami sungiusaannaratik unammiuaarlutillu unammiartortarnissaat. Taakkununngalu nuannarineqaqisumik nunaqarfimmiortatta ilaat tamaanga tikisillugit aammalu nammineq ornillugit unammisinnerat aaqqissuuppaat. Maluginiartarparalu pineqartoq assorujussuaq sungiusakkaminit nuannarineqarlunilu ataqqineqartoq. Tassami akulikitsumik tusaasarpara sungiusakkaminit atia taallugu suaartarneqalaartuaannartoq. Pineqartullu takutippaa aallarteqqaarnermini meeqqat marluinnaat sungiusariarlutik takkussimagaluartut nikalluutiinnagit tunniutiinnannginnermigut ullumikkut meeqqat arfineq-marlunnik qulingiluanillu ukiullit imaluunniit ukiulinni meeqqat 25 30-llu missaat arsartartuutigilersimagigut. Taamaattumik ukioq manna sungiusaallammak Ole Lange. Sungiusaallammaap siakkissaa aamma 2000 kroner. Naluara qanoq oqassanerlunga. Kisianni inuk kinaluunniit inuunermik atuaqarsimagaluaruni peqqinnarnermik toqqaarusukkuni inuuneq allanngortinneqarsinnaavoq. Qujanaq. Sungiusartagaasa ilaasa ataaninngaanniit suaarpaluppaa, siakkinnattaanigooq Nuummut unammiartuleruni atorumaarpaa. Siullermik juullimi tamaasa pilluaritsi. Taavalu ukioq manna soorunami qujanaq naalersumut. Taamatut kingumut qivialaarnermi avaqqunneqarsinnaanngillat illoqarfitsinni aammalu nunatsinni timersornikkut aammalu inuunitsinni maligassiuisartut. Ataqqisassaqartarpugut aamma inunnik ataqqinartoqarpoq. Unnuk manna ataqqinaammik nersornaaserniagarput peqatigiiffimminninngaanniit innersuunneqarpoq. Aammalu taanna naliliisartuninngaanniit paasilluarneqarluni. Pineqartoq ukiut 50 sinnerlugit timersuuminik aallutaqareerpoq. Aammalu nunatsinni peqatigiiffiit assigiinngitsorpassuit ilaasortaaffigisimavai nuttarnini apeqqutaatillugit. Taamatut inuunerup atasumik inuunermut timersornerup ilaatilernera uani ataqqiniakkatta takutilluarsimavaa. Aammalu inuunermi timersornerup peqqinnartup, inuumarinnartup aammalu inoqatini naapitsiffiusartup pingaaruteqarnera tassuuna takutittarpaa. Timersoqatigiiffik ilaasortaaffigisimavai ilaatigut Timersoqatigiiffik Nuuk, NSB KS69 aamma soorunami maani Sisimiuni peqatigiiffik aallaavigisani. Innersuunneqartup silap atugassarisitai uniffigineq ajorpai. Silap qanoq ikkaluarnera aallaavigalugu nunarput taamatut itsillugu nunarput atorluarisarpaa. Nunatsinni avatangiisip aammalu nunatsinni silaannaap peqqinnaqisup tamatta nassaareqqittariaqartutut soorlulusooq oqariartuutigisarpaa taamatut aalluttuarnerani. Aammalu qanga kulturitoqqatta silamik atuinerup aallaaveqartup peqqinnassusia isumaqarpunga aamma uagut sulinitsinni eqqarsaatigilluartariaqaripput. Aamma siunissaq eqqarsaatigalugu oqariartorpugummi ukioq 2030-mi aalanerulertariaqartugut aammali kulturitta qanga uagut nukittorsaasimaqisut taamatut atoqqinnernissaa aamma kaammattuutigerusunnarpoq. Innersuuttatta aammalu toqqakkatta eqqaasittuartarpaatigut taamatut suliartuarnermini imminut piumaffiginninneq qanoq pingaaruteqartigisoq. Imminut piumaffigigaanni allat utaqqinngikkaluarlugit piumassutsip nukiunera innersuunneqartup nittarsaattuartarpaa. Innersuunneqartoq inuusukkunnaarpoq. Aammalu uani siuliani qaqisoqarmat qaqisunut ilaavoq. Inuttut pisuttarnerat takugaanni isumaqarnanngikkaluarpoq 70-inik ukioqalereersimasoq. Tassami taama utoqqaatiginissaa ilimananngimmat. Kisiannili timi utoqqaliartornermi allanngoriartortarpoq aammalu isiginiarneq tusaaniarnerlu allanngoriartorsinnaasarlutik. Tamakku aporfiginagit aammalu utoqqatsissutiginagit timersuutinik aalluttuartarpaa. Allaat qanittumi persorujukkaluartoq taarsereersorlu pinngitsoorsinnaanngisani tassa silami inneq taanna ornissimavaa. Unnuk manna nersornaasigassarput angusarpassuaqarpoq aammalu oqarnittut maanga qaqinikuuvoq naak 70-inik ukioqaleraluarluni. Nunatsinni pissartanngorniunnerni angusarissaartarnera illoqarfimmioqataasut assut nuannaarutigisarsimavarput tanngassimaarutigalugulu. Aammalu Arctic Circle Race-imi pileqqaarmalli peqataasarnera qasujuilluni nakuullunilu taamalu sassartarnera qujamasunnartarpoq. Ukiuni pingasuni Kangerlussuarmi najugaqarnermini taamaallaat Arctic Circle Race-imi aallartimmalli peqataanngitsoornikuuvoq. Piukkutarput aamma toqqagarput meeqqat atuarfiannut ukiorpassuarni ilinniartitsisuuvoq. Inuunermilu peqqinnartup piumassuseqarnerullu pingaaruteqassusia meeqqanut aammalu uagutsinnut allanullu nittarsaattarsimavaa suli taamaaliorluni. Isumaqarpunga innersuussarput aammalu innersuussaq aammalu toqqagarput ilisarnarsisup. Taamaattumik maanga ukioq manna 2019-imi ataqqinaammik nersoruusarput tassaavoq Raamu Lennert SSP Raamu. Takusaaq. Aamma Raamumut tunngatillugu oqaatigilaassavarput aapparisaa ullumi nersornaaserneqarmat ukiorpassuarni aamma atorfeqarsimanera aallaavigalugu. Dronningiminngaanniit. Raamu pilluarit. Timersullammak 2019. Inuunermi toqqagassarpassuaqartarpugut pikkoriffigisagut aallukkusullugit toqqaasinnaasarluta. Aammali sunaluunniit soqutigisaq sungiusartuartarnitsigut pikkorinnerpaaffigilertarlutigu. Ilaqarpugulli aamma inunnguuseralugu pikkoriffillit. Innersuunneqartoq ilimagaara naarmiuullunili tusaasaminik inunnguuseralugu pikkoriffeqartoq. Pikkoriffitta Aallutattalu sumorsuaq aallarussinnaavaatigut: pimoorussineq, aallussineq, qasusuinneq, nuannarinninnerlu timersuummut aallutamut pigigaanni. Soorlu innersuunneqartoq pikkoriffimminit angallanneqartoq. Taamatulli aallussineq tapersersorteqarnermik qanigisanik aamma pingaaruteqarpoq. Tamannalu innersuunneqartup ilaqutaanik aamma imaannaanngitsumik ingerlanneqarpoq. Taamaattumik angajoqqaavi, qanigisai, ilaqutai tamassinnut aamma qujanaq, ilissimi aamma angusaanut sunniuteqarassi tamaanga killippoq. Innersuussisup timersullammammut innersuussinini ima ilaatigut oqaasertalersimavai: Inuk tunniusimasoq. Inuk saamasoq. Inuk ilakkuminartoq. Inuk inoqatiminut maligassiuisoq. Nuannarinnittiminut tunniusimallunilu inussiarnersoq. Klubbeqatiminut tunniusimasoq sungiusaajuartorlu. Angusarisimasaasa ilamininnguit makkuupput, malugalugu ilamininnguit. Nunatsinni timersuummi aallutamini pikkorinnerpaatut inissisimavoq. Ukiuni arlaqalersuni pissartaavoq. Nunanut allanut unammisartuuvoq. Qulinik ukioqarluni kunngeqarfimmi Qallunaat Nunaanni pikkorinnerpaaq. Malugalugu Qallunaat Nunaanni. Taamatullu ukiumi tassani Tysklandimi auslakimi marlunnik kuultinnattoq. Eqqoriarsinnaavisiuk? 2016-imi Arctic Table Tennis kuultinnalluni. 2017-imi nunarsuarmioqatigiit naligisaannik tassa internationalimik unammersuarnermi Islandimi ajugaavoq. Qallunaat Nunaanni pissartanngorniunnernut peqataasarpoq. Qallunaat Nunaanni massakkut pikkorinnerpaat qulit iluanni normu 9-uvoq. 2019-imi Gibraltarimi kuultinnappoq. Massakkumullu nunanut allanut unammisartuni sungiusaasunngoqqammerpoq, 21-innarnik ukioqarpoq. Angusaasa ilamininnguisa oqaluttuuppaatigut timersuummut aallutaminut allanullu aallussisunut annertuumik tunniussassaqartoq. Ukioq 2019-imi Qeqqata Kommuniani timersullammak tassaavoq Ivik Nielsen. Aatsaat tassa en, to, tre. Ilissi meerannguit mininnagit inuusunnerit kakkatseruttornerit aatsukataaginnarit. Ajorpianngilaq.